Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан нал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны фарстытӕ нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Цӕрынӕн хорз уавӕртӕ цытджын уавӕры байгом уазӕгдон Ирыстон. Бахъуыды рӕстӕджы фыццаг уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл абон ӕххӕст кӕны 12 азы. Объекттӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Ахӕм хӕслӕвӕрд президент Бибылты Анатоли радта арӕзтады министрад ӕмӕ подрядон организацитӕн оперативон штабы рабадты. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл уыдон дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн радтой бӕстон информаци. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты социалон нысаниуӕгджын объекты арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Пандемия ӕмӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн кӕд куыстытӕ афонӕй фӕстӕдӕр райдыдтой, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕр бакондӕуыд стыр куыст. Снысангонд программӕйӕн сыххӕст йӕ ӕмбисы бӕрц. Есть уверенность, что те задачи, которые перед нами поставлены, они выполняемы, выполняемы. И опять-таки все зависит от каждого из вас, начиная от Министерства строительства Республики Южная Осетия и заканчивая уже отдельными, скажем так, подрядчиками, которые задействованы в выполнении инвестиционной программы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ хъуамӕ арӕзт фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Ахӕм хӕс ӕвӕры паддзахады сӕргълӕууӕг арӕзтады министрад ӕмӕ подрядон организациты сӕргълӕуджыты раз. Выражаю абсолютную уверенность, что все работы, они закончатся вовремя и выполнение инвестиционной программы, оно будет таким, каким мы его запланировали. То есть фактическое выполнение инвестпрограммы 2020 должно быть выполнено на 100%. Бибылты Анатоли байхъуыста арӕзтцӕуӕг объекты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл информацимӕ. Сӕйраджыдӕр та Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл. Ацы социалон нысаниуӕгджын объекты арӕзтады куыст цӕуы ӕппӕт гуырахстӕй. Бон асфальтгонд ӕрцӕуы 500 метры бӕрц. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ма фӕндагӕй асфальт кӕнинаг баззад 9 километры. На вчерашний день 7 километров 250 метров уложено два слоя и километр 100 плюс к этому километр 100 один слой. Къуыдаргомы цӕрджытӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы цаумӕ. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы мӕйы кӕронмӕ куыстытӕн фӕуой сӕ 95%. Ӕмбырды ма дзырд цыд бакӕнгӕ куыстыты гъӕды фӕдыл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарстмӕ здӕхт цӕуа сӕрмагонд хъусдард. Объекттӕ иу бонӕн арӕзт нӕ цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой гъӕдджынӕй. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Республикӕйӕн алыварсон ӕххуыс кӕнын ӕмӕ социалон-экономикон фарстытӕ Уӕрӕсейы хайадисгӕй аскъуыддзаг кӕнын, банысан ӕрцыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Михаил Бабичӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна ӕрмӕг. Михаил Бабич Уӕрӕсейы хицауады сконды ацы азы райдианӕй фӕстӕмӕ йӕ хъус дары Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты фарстытӕм. Уыдон раздӕр скъуыддзаг кодта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министрад, фӕлӕ ведомство сӕхгӕныны фӕстӕ йӕ хӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрадмӕ. Михаил Бабич Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕгас цу загъта уазӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, ахӕм кусӕгон фембӕлдтыты ахсджиаг нысаниуӕг. Отрадно отметить еще раз, что вы фактически все, как говорят, всю подноготную знаете и инвестпрограмму, и тех процессов, которые идут. Я думаю, что как раз эти вопросы, которые будем обсуждать и которые, в принципе, конечно же, направлены на более комфортное проживание и жизнь Республики Южная Осетия, начиная от самого выполнения инвестпрограммы, заканчивая там, Резервной линии электропередач, государственной службой и другими вопросами, они как раз будут таким серьезным таким шагом для дальнейшего развития Республики Южная Осетия. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтады темптӕ рауӕрӕхдӕр уыдзысты ӕмӕ фӕнд кӕнӕм азы кӕронмӕ арӕзтцӕуӕг объектты куыстытӕ фӕуын, банысан кодта президент. Без сомнения, без той помощи, которую оказывает Российская Федерация, всего этого бы мы не достигли. И те задачи, которые стоят перед нами по выполнению всех тех объемов работ, которые определены, это, конечно же, амбициозно, но без сомнения выполнимо. В целом по инвестпрограмме вы знаете, что работы фактически идут, и я думаю, что к концу года мы все-таки доведем все эти работы до фактического выполнения. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ графикӕй фӕфӕстӕдӕр сты пандемийӕ аххосӕй. Ацы хъуыддаг иумиагӕй сисгӕ бандӕвта куыстыты темптыл. Дарддӕры ахастытыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй нӕ республикӕйӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс цӕудзӕн. До конца текущего года основная задача, вы правильно совершенно сказали, это освоить те средства, которые по инвестиционной программе направлены на завершение объектов социально-экономической сферы республики. Сегодня у нас несколько совещаний будет посвященных уже конкретным задачам и, соответственно, энергообеспечению, и, так сказать, завершению строительства объектов, в том числе инвестиционного характера, которые дадут рабочие места, которые дадут дополнительную экономическую базу для республики. Правительство Российской Федерации системно занимается тем, чтобы, так сказать, создать именно экономическую основу для развития республики. Социальная база – это очень важно, но рабочие места, достойный уровень жизни людей – это одна из задач вот инвестиционной программы и той помощи, которую Российская Федерация оказывает и будет оказывать. Михаил Бабич Хуссар Ирыстоны ис дыууӕбонон кусӕгон балцы. Райсом фӕнд кӕнынц ӕндӕр арӕзтцӕуӕг объекттӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ къорд фембӕлды ауадзын. Плиты Яна, Чихойты Альдина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕ Михаил Бабич фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта нӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты министрады иумиаг информацион-координацион центр. Йемӕ уыдысты хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий ӕмӕ центры директор Болататы Алан. Уазджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ азылдысты бӕстыхайы ӕмӕ базонгӕ сты иумиаг информацион-координацион центры куысты уавӕртимӕ, уӕлдайдӕр та криминалистон экспертизӕты хайадимӕ. Иу бынатӕй ӕндӕр ранмӕ аласӕн кӕмӕн ис, уыцы лабораторийы ифтонг у нырыккон ифтонгадӕй. Михаил Бабич куыстытимӕ ныхас кӕнгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, центр куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕс кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Криминалистическая передвижная лаборатория позволяет осуществлять все функции на месте происшествия в любое время суток, как в плохую погоду и в хорошую. Снабжена встроенными аккумуляторами, дежурное освещение, вытяжкой, имеет дополнительные костюмы. Вся кримтехника, она упакована компактно, имеет блок-замки. То есть это чемоданы криминалиста, это упаковочные материалы, это у нас инструменты. Помимо этого еще у нас дополнительное освещение, дополнительные системы. То есть все, что нужно на месте происшествия, у нас все здесь находится. А автомобиль предназначен работать и выполняет функцию от 12 вольт и до с помощью преобразователя 220 вольт. В дополнительном отсеке у нас имеется световая башня для работы на месте происшествия при недостаточном освещении и также дизель-генератор. Уазджытӕн равдыстой видеоролик иумиаг информацион-координацион центры сырӕзты фӕдыл. Уый фӕстӕ Михаил Бабич базонгӕ центры иннӕ хӕйтты архайдимӕ, ам ис баллистикон ӕмӕ лингвистикон экспертизӕты лабораторитӕ. Налаживаем работу, налаживаем взаимодействие с заинтересованными подразделениями, проводим занятия и, собственно, готовы решать любые задачи. Понятно. Кто-то вот из еще офицеров участвует в процессе или в единственном числе? Я пока в единственном числе, ну, в планах есть подготовка сотрудника местного для того, чтобы обеспечивать потребности республики. В чем специфика? Специфика в Почему такая специальность? Поскольку образование требуется довольно-таки специфическое и Людей как-то желающих мало на сегодняшний день заниматься. Просто политическое направление, и не все готовы. Работа как-то автоматизирована или в ручном режиме? Нисколько, все в ручном режиме, словари и так далее. Михаил Бабичӕн ма радзырдтой арӕзтады дыккаг этапы фӕдыл. Центры территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн аргъуан, афтӕ ма куыст цӕудзӕн йӕ хӕрзарӕзтад ӕмӕ йӕ ифтонгадӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. Цыртдымтӕй арӕзт цӕуы цӕрӕн бӕстыхай, уым цӕрдзысты уӕрӕсейаг командировкӕйы ӕрцӕугӕ офицертӕ. Дыккаг этапы фӕлгӕтты ма арӕзт цӕуынц спортивон зал ӕмӕ милмӕ ӕхсӕн тъир. Центры арӕзтады хӕс цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Ныры рӕстӕджы ам кусы 20 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ дӕр ӕмӕ сӕ архайд фӕахъаз уыдзӕн мидхъуыддӕгты министрады куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Нырӕй фӕстӕмӕ нын фадат уыдзӕнис нӕ республикӕйы уазджытӕн сӕ улӕфтӕмбӕлон ӕмвӕзадыл сорганизаци кӕнын. Абон уазӕгдон Ирыстон баконды цытджын церемонимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Хӕццӕ райстой Уӕрӕсейы Федерацийы делегаци дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли. Абон нӕ горӕты цытджын ӕгъдауӕй байгом ног уазӕгдон Ирыстон. Официалон церемонийы хайад райстой хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Михаил Бабич ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Президент арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн ахӕм нысаниуӕгджын объекты байгом кӕныны фӕдыл. Появился объект, появилась гостиница, где действительно четыре звезды, который сделан по самым новейшим стандартам и требованиям, которые есть к гостиничному бизнесу. И тут нельзя не сказать слова благодарности в первую очередь Российской Федерации, благодаря которому сделана эта гостиница и не только этот объект, но и напротив нас наш государственный драматический театр, наша гордость, университет, больница. И все это благодаря, еще раз подчеркиваю, непосредственной помощи Российской Федерации. Без сомнения, те люди, которые участвовали в этом, вызывают самое огромное уважение. Почему? Потому что без таких серьезных объектов говорить о республике, говорить о столице республики вряд ли приходится. Я думаю, что это не последний или не крайний объект, который делается на территории Южной Осетии. Ацы нырыккон уазӕгдонӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг нырӕй фӕстӕмӕ фадат уыдзӕн нӕ республикӕйы уазджытӕн се рцыд ӕмӕ сӕ улӕфт ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл сорганизаци кӕнын. Действительно, это один из объектов нашей совместной инвестиционной программы, но у него есть одно принципиальное отличие от большого количества других объектов, от дорог, от объектов инфраструктуры коммунальной, от садиков, от школ, от больниц. Когда сдается гостиница, тем более такого высокого уровня, она сдается для того, чтобы в республику, в Цхинвал приезжали гости. Приезжали гости соответствующего уровня, а гости едут туда, где хорошо, где комфортно, где безопасно и где можно и работать, и отдыхать. И вот сдача такого объекта говорит о том, что в республике созданы такие условия для того, чтобы приезжали гости. Уый фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ лыг ӕрцыд сырх лентӕ. Уазӕгдоны ис 43 номыры, кӕцытӕ сты хицӕн категориты. Бахынцыд ӕрцыдысты номыртӕ сахъатджын адӕймӕгтӕн дӕр. Номыртӕ ӕмӕ офистӕ сты дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ мансардон уӕладзыгты. Фыццаг уӕладзыджы та сты хӕрӕндон, лобби-бар, хӕринаггӕнӕн, сауна, массажы кабинет ӕмӕ рӕсугъддзинады салон. Ныккӕндон хайы та сты тренажерон зал ӕмӕ техникон хатӕнтӕ. Бӕстыхайы иумиаг фӕзуат у 5000 квадратон метры. Объекты проектон-сметон аргъ иумиагӕй сисгӕйӕ у 460 милуан сомы. Гобозты Кокойты Александр, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд. Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Михаил Бабич ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕм ма равдыстой централон фӕзуаты арӕзтцӕуӕг фонтан. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой паддзахадон драмон театры бӕстыхай дӕр, семӕ уыд нӕ исӕн къорд. Делегацийы уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кодтой социалон нысаниуӕджы объекттӕ куыд арӕзт цӕуынц, уый дӕр. Уыдон фыццаджыдӕр федтой централон фӕзуаты арӕзтцӕуӕг фонтан. Аразджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уый арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕххӕст кӕндзӕн дыууӕ функци. У куыд классикон, афтӕ ма у музыкалон дӕр. Здесь очень много, значит, больше 40 насосов погружных, 24 вольтовых. Для безопасности все это самое. Отдельная насосная станция стоит большая, где там порядка 18 насосов. Уазджытӕн ма фенын кодтой ногарӕзт театры бӕстыхай дӕр. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан банысан кодта, ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы ахӕм театр кӕй нӕй. Йӕ зал нымад у 500 адӕймагыл. Кусынӕн артисттӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр. Ныр дӕр ам куыст цӕуы ног спектакль сӕвӕрыныл. Спасибо России за тот великолепный подарок, который мы получили. Потому что после 2005 года, когда театр сгорел, мы вот буквально в 2018 году его открыли. И для нас это, можно сказать, второй дом, даже, может быть, даже первый дом, в котором мы просто вот живем. И все условия, которые здесь созданы, они такого театра на Северном Кавказе нету. Сразу вам говорю. И говорю сразу потому, что я был во всех театрах, объездил от Чечни до Адыгеи все национальные театры, нету такого театра. Уникальный театр просто. По своей технической оснащенности и по тем условиям, которые созданы для всех артистов. Театры труппӕйы сконды ис 43 адӕймаджы. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ нӕм дыууӕ труппӕйы куы уаид, цӕмӕй спектаклтӕ цӕуой иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрынц ӕндӕр нацитӕ дӕр. Труппа сама по себе напрашивается однозначно. Почему? Потому что у нас пограничники, у нас посольство, у нас четвертая военная база. И здесь русские живут. А что для этого нужно? Ну, это нужно решение просто Министерства культуры России, чтобы мы могли это организовать. Потому что это дополнительное финансирование, дополнительные штаты. Вот. Ацы фарстыл куыст цӕудзӕн. Ныр та уал театрмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн уӕлдайдӕр уазджытӕн фӕкӕнынц синхронон тӕлмац. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕндӕр бӕстӕты театртимӕ дӕр нӕ паддзахадон драмон театрӕн ис бадзырдтӕ ӕмӕ уыдон фӕлгӕтты ӕмгуыст кӕнынц. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абоны инспекцион азылдӕн фӕстиуджытӕ саразыны фӕстӕ президент бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг уазджытӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Банысан ӕрцыдысты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ инспекцион азылды фӕстӕ сӕ куыстӕн сарӕзтой фӕстиуджытӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, абон цы фарстыл дзырд цӕуы, сты инвестицион программӕ сыххӕст кӕнын ӕндӕр проекттӕ ӕмӕ коронавирусы ныхмӕ тох кӕсдзӕни социалон нысаниуӕг. Я думаю, что с тем отношением, которое есть со стороны Российской Федерации, руководство Российской Федерации, мы уверены в том, что все эти проекты, они будут доведены до конца. Более того, эти проекты будут иметь свое продолжение в следующих инвестиционных годах, которые мы ожидаем и в 2021, и в 2022 году. И опять-таки все эти проекты, которые есть, они без сомнения будут сделаны. Без сомнения это будет иметь важное значение для привлекательности Южной Осетии, как для инвесторов, так и для всей республики. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг бӕрнон кусджытӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Вы знаете фактически все вопросы, которые стоят на повестке дня и сегодня, и в общем в отношениях между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. И в этом отношении мы видим серьезные позитивные моменты, которые, без сомнения, опять-таки будут реализованы. Я всех вас приветствую здесь, в Республике Южная Осетия. Хочу поблагодарить каждого из вас за то соучастие в развитии Республики Южная Осетия, в развитии его социально-экономической составляющей, в развитии его инфраструктуры. Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Михаил Бабич банысан кодта, абон инспекцион азылды рӕстӕджы цы социалон нысаниуӕджы объекттӕ федтой, уый дзурӕг кӕй у, республикӕ размӕ кӕй цӕуы, ууыл. Действительно, идет развитие, и люди думают уже не только о хлебе, но уже и о зрелищах. У нас очень напряженный график, он не связан с тем, что кто-то лучше или хуже работает, он связан как раз с последствиями как раз экономической ситуации. Затянулся, по сути дела, строительный сезон, мы потеряли практически полгода, но, тем не менее, бюджетный процесс устроен таким образом, что потеряли или нет, надо постараться к концу года завершить те объемы, которые запланированы на текущий год. Вот, и мы, конечно, поговорим, как нам это сделать, где мы можем оптимизировать и сроки, и, вот, и технологические процессы. Уӕрӕсейаг бӕрнон кусӕг ма банысан кодта, ӕртӕазмӕ цы ног инвестицион программӕ арӕзт цӕудзӕн, уым дӕр хынцыд кӕй ӕрцӕудзысты республикӕйы размӕцыдыл хорзырдӕм цы бандавдзӕн, ахӕм нырыккон хъомысджын объектты арӕзтад. Мы уже спланировали бюджет 2021-2023 годов, уже прошли все консультации, согласования, бюджетный процесс сейчас в самом разгаре. Вот, и инвестиционная программа, которая будет приниматься на 3 года, она должна максимально учесть интересы республики, чтобы мы за счет инвестиционной программы, с нашей совместной работы решили самые злободневные задачи. И в развитии экономики, и в развитии инфраструктуры, и в создании социальных условий для нормальной, достойной жизни людей. Необходимо будет сегодня определиться с решением проблемы энергообеспечения республики. Одна из важнейших инфраструктурных проблем, которая будет определять и качество жизни людей, и инвестиционный климат, потому что трудно рассчитывать на создание каких-то производств, когда у нас, соответственно, нестабильная система с энергообеспечением, ну и так далее. Поэтому предлагаю приступить к работе и уверен, что на самом деле она даст результат для республики, для ее жителей. Вот мы, по крайней мере, с своей стороны, правительство Российской Федерации делает для этого все возможное. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. 12 азы ӕппынӕдзухӕй сты сӕ куысты уӕлхъус тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ дӕр фыццаг уыдон фӕзынынц ӕххуысмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады сырӕзтыл 12 азы сыххӕсты хӕдразмӕ ирвӕзынгӕнджыты номыл хъуыстысты арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Ацы министрад сырӕзт 2010 азы хӕсты фӕстӕ. Хӕстон архайдтыты фӕстиуджытӕ аиуварс ӕмӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын куы хъуыд, уыцы рӕстӕджы. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕххуысӕй цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд сконд, структурӕ ифтонг ӕрцыд техникӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй. Ныры рӕстӕджы министрады ирвӕзынгӕнджытӕ цӕттӕ сты, цахӕмфӕнды уӕлвӕткон уавӕры дӕр адӕмӕн оперативон ӕгъдауӕй баххуыс кӕнынмӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Доверие к МЧС Республики Южная Осетия у народа довольно-таки высокое. И, конечно, эту планку надо держать. Я каждому из вас хочу выразить слова благодарности за вашу работу, за ваш труд, за вашу службу. Хочется быть уверенным, что все возложенные на вас задачи будут выполняться. Выполняться качественно и в срок. Это и оперативность реагирования, профессиональность выполнения поставленных задач. Министрады фыццаг къухдариуӕггӕнӕг уӕвгӕйӕ Бибылты Анатоли хорз зонгӕ у уый архайдимӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕрдзырдта проблемон фарстатыл. Уыдон сты материалон-техникон ифтонгад ӕмӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Уверен, что руководство МЧС и дальше будет способствовать усилению материально-технической базы Министерства по чрезвычайным ситуациям совместно с нашими российскими коллегами. Эти вопросы будут решаться, в том числе и заработная плата. Сделаем все для того, чтобы и заработная плата сотрудников МЧС, она повысилась. Еще раз подчеркиваю, мы это сделаем. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы фӕуӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй схорзӕхджын кодта министрады цалдӕр кусӕджы. Товарищ Верховный Главнокомандующий, капитан Гагин для получения награды прибыл. В Республике Южная Осетия. Йӕ раздӕры ӕмслужбӕгӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Тынг ӕхсызгон нын вӕййӕм байдауын чуенцысдзинӕдтӕ, уӕ размӕзыдзинӕдтӕ ӕмӕ фӕнды мӕхи номӕй дӕр, парламенты номӕй дӕр абоны боны бӕрӕгбонӕн уын раарфӕ кӕнон. Уӕлахиз ут, Уастырджы ныххысгӕнӕг уӕд, мӕ фыдбылызӕй хызт ут иуылдӕр. Ведомствойы сӕргълӕууӕг Цоциты Азӕмӕт бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады сӕрмагонд скондӕн сӕ архайды тыххӕй, кӕцы баст у сӕ цардӕн тӕссагдзинадимӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕн ма министр загъта фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй сӕ куысты уа къаддӕр уӕлвӕткон уавӕртӕ. От души поздравляю вас с этим знаменательным праздником. Лично от себя и от имени всего руководства министерства желаю вам крепкого здоровья, здоровья вашим семьям, вашим близким и удачи вам в работе. Министры барамындмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй За отличие в службе ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Хорзӕхджын ӕрцыдысты управлени, горӕты ӕмӕ районты зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты кусджытӕ. Товарищ полковник, майор Джабиев для получения награды. Къорд кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты радон сӕрмагонд цинтӕ. Ваш работник старший лейтенант Галар для получения звания по вашему приказу прибыл. 12 азы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй сты сӕ куысты уӕлхъус. Службӕ кӕнынц адӕмӕн ӕмӕ хӕст сты ӕртӕ сӕйраг принципыл: ма ӕруадзын, фервӕзын ӕмӕ баххуыс кӕнын. Абон дӕр радгӕс кусджыты бахъуыд цытджын рӕнхъон ралӕудӕй комкоммӕ фӕдисы ацӕуын. Ӕртӕ къордӕй уыдон архайдтой Джиоты Аланы проспектыл базарадон объекты зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл. Сӕ бацыдмӕ бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй сыгъд ӕмӕ тӕссаг уыд, зынг йӕ фарсмӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм дӕр куы бацӕуа, уымӕй. 10.36 на пульт оперативного дежурного МЧС ЮО поступило сообщение о пожаре по адресу проспект Алана Джиоева. На месте работали 16 человек и 4 единицы техники. Прибытию первого расчета на месте было уже открытое горение по всему периметру магазина, а также под угрозой были два частных домовладения. Пожар ликвидировали в течение 30 минут, не дали огню перекинуться на частные дома. Зынгсивӕрзты аххосаг рабӕрӕг кӕныны фӕдыл куыст цӕуы. Бынаты архайдтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады эксперттӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, Къусраты Тамерлан, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Уӕлӕмхас медицинон аппараттӕ, медикаменттӕ ӕмӕ ӕндӕр препараттӕ. Нӕ республикӕйы коронавирус ма апарахат кӕныны тыххӕй ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Баныхӕсты фӕстиуӕгӕн нӕм ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы специалисттӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Республикӕ хъуамӕ цӕттӕ уа коронавирусы инфекци ма апырхы ныхмӕ. Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнады министрады кусынц, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы ифтонг уой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ ӕмӕ ӕндӕр препараттӕй. Появление пациентов, которые находятся вне стен лечебных учреждений, и появились эти пациенты после открытия границы с Россией. Число их постоянно увеличивается, и прирост зарегистрированных случаев мы постоянно наблюдаем, предполагает и ни для кого не оставляет, наверное, таким вот непонятным те превентивные мероприятия, которые Минздрав вынужден предпринимать. Ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнады объектты хъомысад ӕмӕ техникон фадӕттӕ сахуыр кӕныны фӕстӕ ковид-19 рынчынтӕн хос кӕнынӕн стационарӕн ӕвзӕрст ӕрцыд сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхай. Бахъуыды рӕстӕджы ам уыцы иу рӕстӕджы хос кӕнӕн уыдзӕн 100 рынчынӕн. Ахӕм хъуыдымӕ министрад ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады ведомствоты хсӕн баныхӕсты фӕстиуӕгӕн. Иумӕ иумӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Мы детскую больницу еще под ковидных пациентов не открыли. Мы ее готовим, потому что подготовка тоже требует определенных сил, средств и времени. И подготовка крайне необходима обязательно уже сегодня и сейчас. Коронавирусӕй зӕрдӕхсайгӕ чи у, уыдон бакӕнынц республикон бирӕпрофилон медицинон уагдоны инфекцион хайадмӕ. Ам ис афтӕ хуынӕг Мельтеровский бокстӕ, рынчынтӕн хос кӕнынӕн хатӕнтӕ сӕрмагонд бокстимӕ, рынчынтӕн дӕр ӕмӕ медперсоналӕн дӕр. Хицӕн уавӕрты хос кӕнын та фадат дӕтты, цӕмӕй иннӕ рынчынтыл вирус ма бахӕца. У нас вот централизованное кислородное снабжение идет в большую соматическую больницу, в родильный дом и в детскую больницу. Соматическая больница на 400 коек, естественно, мы закрыть ее под ковид не можем, потому что такого количества больных с Божьей помощью мы не предполагаем. Ну, где-то из расчеты проводились, исходя из численности населения Республики Южная Осетия, то есть из 50 тысяч человек. И одномоментно на койках у нас может находиться по расчетам порядка 100 пациентов. Вот эти все 100 пациентов должны будут быть обеспечены кислородной поддержкой. Детская больница, которая как бы рассчитана, открыта, рассчитана на 60 коек, мы ее можем дооснастить дополнительными койками. Детская больница, она на сегодняшний день снабжена централизованно подаваемым кислородом, имеется кислородная разводка, и поэтому вот выбор, собственно говоря, пал на детскую больницу. Ныры рӕстӕджы ӕххӕст цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, ӕлхӕд цӕуынц уӕлӕмхас ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон аппараттӕ, мидӕггагон, туаггуырон къахӕн цы хӕйттӕ хъӕуынц, уыдон. Ацы хъуыддаджы бирӕ аразгӕ у не мбӕстӕгтӕ сӕхицӕй дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у адӕймагӕй адӕймаджы хсӕн контакттӕ фӕкъаддӕр кӕнын, маскӕтӕ дарыны режим ӕххӕст кӕнын ӕмӕ социалон дистанци хъахъхъӕнын. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Йӕ професси сси царды сӕйраг нысан. Афтӕ зӕгъӕн ис Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Заирӕйӕ. Уый йӕ царды фылдӕр хай кусы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр стыр цымыдисимӕ ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Плиты Заира ахуыргӕнӕгӕй кусы 36 азы ӕмӕ алы хатт дӕр тырны, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бардзын кӕна сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ахуыргӕнӕджы куыст уый райдыдта 1984 азы Присы райдиан скъолайы. Уӕд бамбӕрста, ахуыргӕнӕджы професси равзарын ын кӕй у раст къахдзӕф ӕмӕ йын алкӕцы кусгӕ бон дӕр цины зӕрдӕйы уаг кӕй хӕссы, уый. Кусын райдыдтон Присы райдиан скъолайы. Уый та уыдис 1984 азы. Присы райдиан скъолайы кусын куы райдыдтон, мӕ куы федтон уыцы гыццыл сывӕллӕтты, фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм къласы сывӕллӕттӕ, кълӕсты сывӕллӕттӕ, уӕд бауарзтон. Сывӕллон нӕуидӕр бирӕ уарзтон, фӕлӕ уӕд бауарзтон ноджы тынгдӕр сывӕллӕтты. Кастысты дӕм ирд цӕстытӕй, хъуыстой, цымыдис кодтой ахуыргӕнӕг йӕ дзыхӕй цы дзырд сыппардзӕнис, уымӕ. Уӕззау нӕуӕдзӕм азты дӕр Плиты Заира куыста Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ӕнӕ рухсӕй, уазалы, ӕнӕ уавӕртӕй дӕр ахуыргӕнджытӕ архайдтой ахуыры процесс ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ауадзын. Уыимӕ иумӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг куыд ӕрымысыд, афтӕмӕй изӕрыгӕтты цырагъы рухсмӕ уый йӕхи цӕттӕ кодта уроктӕм, ӕмбырд кодта уӕлӕмхас информаци, цӕмӕй сывӕллӕтты бацымыдис кӕна ӕмӕ сын фылдӕр зонындзинӕдтӕ бацамона. Урок нын куы радты хӕдзарон куыст, уӕд уый размӕ радзурын байдайдта Таджи цыбыр ныхӕстӕй. Иуӕй-иу хатт ма сайгӕ дӕр фӕкӕны, зӕгъгӕ, базона фарстам нӕ урок кӕнӕ нӕ. Уый нын махӕн нӕ уроктӕ уадзы цымыдисон уроктӕ. Ныр ног арӕзт скъолайы ис хорз уавӕртӕ. Ахуырадон уагдоны байгомы фӕстӕ ӕмбӕлон ӕрмӕджытӕй ифтонг ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кабинет дӕр. Зайра куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ирон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ уый ӕрӕмбырд кодта йӕ коллегӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонимӕ куы кусӕг дӕр хъуамӕ дӕхиуыл тынг кусай. Фӕлӕ ма ахъуыды кӕнӕм, къласы мидӕг дыууын сывӕллоны куы уа, 19 фондзмӕ сӕ сывӕллонджы куы уа, уӕд сывӕллӕттӕн алкӕмӕн дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕргъуызон хъуыдыйы алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ӕндӕргъуызон балӕуд йӕ ахуырмӕ. Мадӕн дӕр мидӕгӕй фӕзыны ахуыргӕнӕгмӕ тырнынад. Мӕ дӕ фӕнды алкӕцы сывӕллонӕн цы хъуыдыйы, мӕ ахуырмӕ йӕ хъус куыд дары, ды дӕр ӕм афтӕ балӕууай, мӕ йын ды дӕр афтӕ бамбарын кӕнай, мӕ дӕ сывӕллон хорз бамбара. Фӕстаг азты Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы фӕфылдӕр ахуыргӕнинӕгты нымӕц, уый ӕхсызгон у Заирӕйӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ фылдӕр ахуыргӕнинӕгтимӕ кӕд зындӕр кусӕн у, уӕддӕр у цымыдисон. Дӕ куыстӕй та ӕхцондзинад куы исай, куы йын уынай йӕ фӕстиуӕг, уӕд адӕймаджы зӕрдӕ фӕтырны фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр саразынмӕ. Плитьяна Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.